nō hoʻi kākou. Mamake wau kuhikuhi i kahi mea wikiwiki. Um, ʻelua, ʻekolu wale nō mea. Hmm, kēia, mamake nō kuhi aku kēia. ʻAʻole nō kamaʻāina loa iā kākou i kēia mau lā kēia ʻano ʻōlelo ʻana i nā mea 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 i nā Mamake wau hōʻike kēia, inā e haʻi mai he moku e like me Kauaʻi nei a me Oʻahu lā hoʻi, inā ua loaʻa koke. If then that. A kēia, ke, ka nui o ka manaʻo i wewe ʻia mai nō iaʻu, um, no ka hana ʻole ʻana. Inā ʻaʻole ʻo ia i hana i kēia, inā nō kēia mea. If this didn't happen, then this is how it would have been. Kēia manawa, hōʻike ʻia nei, ke hōʻike ʻia nei nō hoʻi ma loko nō o kēia kākau ʻana a ka poʻe kākau, um, me kēia, inā hana ʻoe i kēia, then inā nō kēia. If this was done, then this would have been quick. If this is how it was, then this would have been quick. Me kēlā nō ka ʻōlelo ʻana ma neʻi. Um, kahi mea ʻē aʻe, e hōʻike aku nō. Kēia nō, nā helehelena a Kiamalu, wēwē ʻia nō ʻo koko. Let's, let's pull up that word. We'll come back to palepale after. ʻO koko. Same as ʻo koko. ʻO koko. ʻO koko. Uh, red hot blazing. Kona mea. Pau, pau, uh, helehelena a pau me ke ʻōkoko ʻana o ka lapalapa o ka ʻahi nanahu. Yeah, kēlā ʻano na, nanahu, ʻo ia nō kēlā ʻano ahi, a wela loa nō kēnā lapalapa, ka flames, yeah, ke ʻōkoko ʻana o kēnā. ʻŌkoko ʻana o ka lapalapa o ke ahi me kēlā nā helehelena, akā ka mea hoihoi loa nō hoʻi ma neʻi, wēwē ʻia he mea ʻano ʻē loa nō i ko lākou ʻike. Kuhi nō, wēwē ʻia nō kēia. He mea nui kēia ʻoiai manaʻo nō he nīnau kaʻu ma mua, pehea lā kēia ʻula e ʻike ʻia nei? ʻIke paha ʻia ma ʻō ma neʻi no no nā wāhine nani a pau, no kona ʻano glow hoʻi, ʻaʻole paha he mea ʻano ʻē loa nō kēia no ka poʻe ma ma Maui. ʻAʻole ʻike ʻia ma mua. ʻAno ʻē loa, so kupanaha nō hoʻi kēlā ʻano o ka ʻula. ʻAʻole kēlā he mea maʻamau. Manaʻo, a pehea, manaʻo wau, pehea, ua ʻike ʻia nei nō paha kēia ʻano ʻula e e kākau ʻia nei ma nā moʻolelo, ʻaʻole paha. Um, a hoʻokahi mea hou aku. Palepale, yeah. So, ma ka hui ʻana o mea Kahinihiniʻula me nā poʻe Kauaʻi, palepale akula kēia a loaʻa ke aliʻi. So, i koʻu manaʻo, maneʻi, ha? Palepale, a ka inoa, aia nō kēlā ma mua, maneʻi, parry as boxing, ha? So, manaʻo wau, it's like you're dodging or um, navigating through a crowd. Palepale akula kēia a loaʻa ke, loaʻa akula ke aliʻi. So manaʻo wau, ʻano like paha me ke kalaiwa ʻana a i ʻole hele ʻoe i ka hale kūʻai, a paʻapū nō ka, i nā kānaka, akā naʻe pono ʻoe i kiʻi aku kekahi mea, palepale aku nō. ʻO ia ka hana, a palepale. Anyway, ʻo ia wale nō kaʻu e hōʻike aku i kēia lā. Mahalo no ka hoʻolohe ʻana.